Governu aprova projetu rezolusaun kona-ba estabelesimentu Komisaun Edukasaun Sívika ba Pás no Dezenvolvimentu. Konsellu Ministru kuarta ne'e aprova projetu rezolusaun governu ne'ebé aprezenta husi Ministru Interiór, Francisco da Costa Guterres, ne'ebé estabelese Komisaun Edukasaun Sívika ba Pás no Dezenvolvimentu. Rezolusaun governu ida-ne'e aprova konseitu ne'ebé define objetivu, prinsípiu no estrutura komisaun, no mós determina nia estabelesimentu nu'udar mekanizmu koordenasaun atu dezenvolve estratéjia no koordenasaun sira hodi promove edukasaun sívika iha nivel nasionál ne'ebé haree liu ba pás no dezenvolvimentu. Komisaun ne'e ho objetivu atu hametin konsiénsia sívika sidadaun sira-nian no promove kultura dame bazeia ba prinsípiu sira la violénsia, demokrasia, rekonsiliasaun. Aprova rezolusaun governu ida ne'ebé aprezenta husi Ministru do Interiór kona-ba Komisaun de Edukasaun Sívika ba Pás i Dezenvolvimentu. Portantu, komisaun ne'e mós komisaun interministeriál, portantu, oinsá governu, nonu governu konstitusionál hanoin atu bele halo hanesan edukasaun sívika ba sidadaun hotu-hotu, liu sidadaun sira ne'ebé Ministériu Interiór haree katak presiza atu bele fó atensaun ba liuliu ba oinsá atu bele kria pás no estabilidade iha nasaun, i presiza mós sidadaun sira hetan hanesan edukasaun sívika ne'ebé orientasaun ninian ba iha kria pás i no dezenvolvimentu. Konseitu ne'ebé aprova ona define mós estrutura funsionamentu komisaun nian, ne'ebé organiza bazeia ba komisaun interministeriál ida, komité ezekutivu ida, sekretariadu ida, no mós programa intervensaun tolu, mak hanesan edukasaun ba sidadania, parseria ba dame no inisiativa komunitária. Iha biban ne'e, Komisáriu husi Komisaun Antikorrupsaun, Rui Pereira dos Santos, aprezenta ba Konsellu Ministru kona-ba sumáriu ezekutivu siklu daruak nian ba revizaun implementasaun Konvensaun Nasoins Unidas kontra Korrupsaun. Benvinda Ximenes, GMN.